الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. حمد والثناء خداي مرا عز وجل حتى خدي تعالى ما راضي به. حمد والثناء حتى بشتي راضي بوني حمد والثناء خداي مرا بنبري كائنات وملكي وينا. صلوات خير وبركة ايه هي بعدد جمارة إنسان وجنا وجمارة خير وجنهان سر جنابي بيخمبري بي قاصدي بي حبيبي بي محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام. مسلمان عزيز خوشكين دلال خوشتفين خدان بهوري وإيمان. في الهات يقوتن السر خير وبركة صدقي پر حديث پر وعز آيات تين قوتن در حقي خير وبركة صدقي. لكن قالي براين عزيز وبهستيا انه صدقة درمانا جبوي نخوشان، وبهستيا صدقة نخوشي مروف شفاتكي وبلاي صدركي. بلي قالي برا بخنبري ما عليه الصلاة والسلام وقت سنن كبرى إمام بيهقي حديث عبد الله بن مسعود وفي خمر قوتيا صلى الله عليه وسلم داووا مرضاكم بصدقة. في خمر قوتيا نخوشي خوان نساغي خوا إنسان مبتلى بنخوشي هي درمان بكن تداوي بكن بصدقي. أف حديث جناب رسول أكرم عليه الصلاة والسلام هاتي رواية كرن. بريم تكفنا قصتك وعبرتك دا دفي حديثة هان بهتر معناوي جوار ما جمالا وري خويا كرن. قالك ايرو دمجارة ايرو امتيدة دجين خشكو براي ما بجيجي اگر نخوشي ما باش ببي امي صدقة كيدن او كردي ام بين سقدا ولا كركي مچي بي السقدا كيبدن ولا قيزا من كچا من دفي امتحان هذا كار بكي و بسر كذي ازي صدقة كبدن. اگر بابي من باش بي عملياتا ويناكي باش در كذي اي صدقة كبدن. يا سنة قالي مسلمانة مروف ورنكي مروف خدي تعالى را شرط نكي يا باش وقفي خمبر قلتي داو مرضاكم بصدقة. نخوشي خوا تداوي بك بصدقة بيجي أزر بيش خوا سقدك بدم صدقك بدم جبوي أب نخوشي من باش بي أزي سقدك بدم صدقك بدم جبوي زاروكي مچي يا باش أفا. علماء بيجن بيجي بيخمبر قوتي صلى الله عليه وسلم لا يستخرج النذر إلا من بخيل. يعني فان قوتيها قول خو قول ناكل خو حق ناكل إلا إنسان جمري إنسان دستگرتي إنسان شعب نبار. يا باش ودرست مروف آستنگی دنیایی هبه، آستنگی که معنوی هبه، آستنگی که مادی هبه، نخوشی که هبه مروف سخته بده. قصتك دریا 14 ساله استاذك ما الشامي هات اف قصتها قول. قو دكتورك هبو دكتور بو اف دكتوري هان الخو اني دري انه روشاوي نخوشه برو برو كيلو ويناكي كيم بو وزناوي كيم بو تحاليل دكتور دكتوركي حياة دكتوركي هات اخويا كرين انه اف دكتوري هان قلبي بي زعيفة صالك دو شو نخوشخانة كم مظن وبلند البريطانيا جيري قوتن يا دكتور والله دخت قلبي تشوية سبحان الله اوان قوتي لي خودي تعالى انا قوتي قلبي تشوية وخدي يعني انفر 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 يعني تدمها سيمها انجخت بميني يعني تي بمري يعني احتمالات دكتور احتمالات خديني يعني اب دكتوري هان فقرا هات مالي وبرو برو وكا تيشكا بتشلمسي برو برو معدي نخوش بو كيم تكير خوارناي كيم بو يعني زاروكي ويجي صالح بو جيرا قلت نقول بابا اختي بمري وصية اخو ياسكا. المهم هات جمت ام بجن محاميكي افوقاتكي جم في محاميها افوقاتي هان. Ê qetê du waye înşaata wî. Wesiyeta xwe yaz kir malê min çi heye ez ê malê xwe bidim qîza xwe filan kes, kurê xwe filan kes, ca xwe, bavê xwe malê xwe danî yanî. Wesiyeta xwe yaz dike. Wê bimire doktora jê gotiye tê bimire. Subhanallah. Ew jî avokatê wîna ke muhamî wîna wesiyeta wî yaz dike doktor jî Li ber pencerê, ber şibakê û pencerê li binê rê dinerê. Dinerê li ser çopekê pîreke xetiyar heye. Emrê nakê nizîkê 80 salî. Nerî got li cem wî qesabxane qesab di binê bînayê de hestiya û çermika û goştê hûr dikevne erdê ev pîre hat dê hevdu. Doxtor Ji avoqat re got halê wî pîrekê got doxtorê mola me îsa pîreke me karê wî nake sala weqat hestiya dê hevdu. Gelek însanê îro werê hene. Ev doxtorê ha agir bi kezebahî ket. Hat li cem sekinî gote pîrê got tê zecib got xaltîkê çima tu va hestiya dê hevdu. Got kirê mola ji mecbûrî ye wela. Tiştek nîn em bixwin. Yanî gelek însan hene feqîr gelî bira. Yanî wellahî halê wan nexweş e lê wellahî tenazul nakin qîmişê xwe nakin bêjne alemê ka bidine me. Lakin mixabin îro em musilman heta însan felek serî wî negerê û negihê nuqta sifrê û nuqta mirinê em xêra û zikatê nadê de. Gereke însanê werê mirova pirsî. Yanî ev însan destê xwe nedipelan nedigote alemê ke. Vî dixtorê han got çi dikê got ez piçîkê goştê û hestî edime hevdu epê zarokê xwe got zarokê te kî ne got wela yetamê min in. Gedê min in, toronê min in. Yanî bavê wan miriye û û û ba li kurê min miriye û ez zarokê wî xwedî dikim. Evî doxtorî got wela te agir bi kesê fehm xist. Yanî nema însana qelbî got ji bo Xwedê ka ez çi te re bikim. Vê pîreka han Gelî bira, gelî xweha got ji bo Xwedê hema ribek kîlo goşt bikire îro zarokên bixwe. Ribek kîlo, 150 gram. Gote ê qesab. Ji te re perê heftakê di du siya. Perê saleke sax tê her meh, her hefta, her hefte roj tê sê kîlo goşt dê pîrê. Pîrê got ji bûyê xwe dê pir e. Dixtor got pîrê rajê da. Got wela xwarina ku em davêjin rojê em sê em heftê em em mehê em deh kîlo goşt davêjin. Em pênc kîlo goşt davêjin. Dayê de vê pîrê sê xwe li da got ya Rabbî tu bi heqê va zarokê min kê ya Rabbî. Va yetama. Derdê vê çi na tu derman bikê. Ev dixtorê ha bêje wellah duayê wê nake li qelbê min wek melhemî bû. Me negot pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem nexweşê xwe tedawî bikin bi sedeqê. Hate malê wextê derî vekir qîza wî keça wî hat li bavê xwe nerî maşallah nerî wecihê bavê spî bûye got ya Reb got ya bo wecihê te çiqas spî bûye îro xwîn ketiye de. Çiqa kêfa te tê ya bû. Çiqa kêfa te tê ya bû. Wala hal û mesele ya. Go ya Rabbî te çawa qelbê vê pîreka pîr te kêfxweş kir, te mesrûr kir, te muferrih kir ya Rabbî tu qelbê me û bavê me jî tu kêfa me bîne ya Rabbî tu bavê me rehet bikî. Ev însanê dixtor bijî biro biro mehdî wî xweş bû. Kîlo standin. Mehdî wî xweş bû dê. Wextê sê mehî wî qediyan çû wê camia Brîtanî. Subhanallah. Gelî Muslimana çi derket? Tehlîlê xwe derketin, tehlîlê xwe girt. Dixtora got, got tê ji xwe re bêjî, me re bêjî te xwe li ku dê emeliyat kiriye. Dixtor got, Walla min xwe li te dere emeliyat nekiriye. Van profesorê mezin got ya filan kes. Got wellahî got ismê nexweşiyê û nesaxiyê li qelbê te dilê te nemaye. Wellahî mucîze ye. Wellahî mucîze ye. Ebeden esla. Ismê gunah, ismê nesaxiyê, nexweşiyê dora te nema. Subhanallah! Kî ev rehet kir? Allahu Teala. Sebeb kî bû? Ev sedeqeha bû. Sedeqeha. Tiştek wek sedeqê piştî ferdê xêr û bereket tune ye. Ma we nebihîstiya mirî xwe tê dimirin bijê ew ne'ûde feneseddeqe bijê xwezî em vegirin dinyayê em sedeqa bidin. Pêxemberê me gotiye salla aleyhi we sellem, Kullu imri'in fî zilli sedeqetihi yewmel qiyame. Her însan bin sih û sîwana sedeqa xwe dê roja qiyametê. Heta yuqda beynen nas. Heta Rebbê alemê ji alemê mehkeme xilas bike, alem ehlê sedeqê bin sedeqa den. Îmamê Buxarî û Muslim û vê hedîsê bala te lê bê, ji cenabê Ebû Hureyra ji Resûlê Ekrem eleyhisselatu weselam em fida axa lingî wî. Dibêje Resûlê Ekrem gotiya, Ma min yewmin illa we melekani yenzilan. Lefza hedîsê. Roj nîne du milayket ji ezman nayne erdê. Feyeqûlu eheduhuma, yek ji van milayketa, Allahümme a'tî munfiqan xelefa. Ya Rabbî ê ku tu bê sedeqa bidê tu malê wî dehqat, sedqat lê vegerîne ya Rabb. Ev însanê xêrat kin û halê we xweş. Sebebê wê nake win xêrat kin, win baş in heta Xwedê Teala dê we. Destê we vekiriye Xwedê Teala bidê we. Pêxember gotiye, Ma nequsa mal min sedeqa. Sund xwariye, gotiye sund xwe mal bi sedeqê kêm nabe. Ma min yewmin illa we melekun yequl, melaiketek dibêje ya Rabbî a'tî munfiqan xelefa. Ên xêra bikê xelefayî vegerêne. Ê dua dibêje gelî bira, Allahümme a'tî mumsiken telefa. Ya Rabbî Evê xêra nakin, evê sedeqa nadin, evê destê wan girtî neelmîne danê. Vê gotina min, vê vîdyoa han gelî bira, hûn kîjan axê bê, kîjan kîjan welatî bê, kîja herêmê bê, vê vîdyoa ha bêjne van însanên xêra nakin û malê wan hey zengîn vê vîdyo bidine wan. Hûn bixwin emrê we dirêj bê. Û bixwazin mirina we li ser ser xêrê û bereketê bê. Û bixwazin zarokê we salih bin. Û bixwazin malê we zêde bê. Û bixwazin nexweşiyê dinyayê ser we rabin. Û bixwazin roja qiyametê bin sih û sîwana sedeqa xwe de bin, sedeqa bidin. Pêxember gotiye dawiya hedîsê, Allahûmme ya Rabbî mileket bi însanê xêra neke tu malê wî kêm ke. Tu bereketê di malê wî de nehêle. Tabî vêca zarokê wî musallat min ser malê wî nake û malê gişî bixwin. Hin însan hene zengîn in. Xwedê Teala mal daye wa pir. Wellahî nizan mêja nîro xweşik bike. Sibê heta êvarî kolekê mal in. Kolekê mal ha ya kolekê mal ya kolekê mal. Malê te wê bimêne ji alemê re, malê te ê heqîqî ku ji wî dinya xwe jî tu bikê ji wî axireta xwe re bikê. Ez heyrana wî însanî me ku miqatebê li malê xwe mal bikê şivan ji xwe re. Ne xwe bikê şivan ji mal re. Mal bixê kolek, ne xwe bikê kolek ji mal re. Xwedê Teala Ezze we Cel hezkirina malê dinyayê nexê qelbê me de. Xwedê Teala Ezze we Cel hefza me ji wî malî bikê ku ew malê ku sebeb bê û sedem bê pê herine cehnemê. Xwedê Teala wî malî bidê me ku pê axireta xwe em rast bikin, pê zarokê xwe em rakin, em pê xêra bikin. Ez heyrana wî însanî me yê ku ana ji axireta xwe re dike. Belê ez dua dikim ji we re jî Xwedê Teala xêr û xweşiyê bo dê. Em hêviya duayê ji we jî dikin. Xwedê Teala me û tev de îslah bike. Xwedê Teala me û tev de rast bike. Xwedê Teala Ezze we Cel me nexê dijminê dînê xwe, me nexê dijminê Quran û Sunnetê. Heta ku vîdyoyeke dî û mijareke dî û pirsgirêke dî ez xwe we emanetî cenabê Xweda Ezze we Cel dikim û nimênê di xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we.